mugavana wego niko kwabo kwaenekiwa ase ebunke ya Bonchai nsemo yasuneka ase abanyakiombe ba Munyanchaire Metropolitan abo batera bunanigo batarakanwa chibesa cyabo asege kabono asekera bako mu cyo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati na kumuburya kwaenekya buna oberega kurutotengane yo na korora buna babere bawakanwa chibesa cyabo asekeria nigo bagwikirania obokorerwa bo kurende bacandeka kubwatikana nukuburwa kwengeria oroboti urwa sobime twariganire no muri Keito Dan Mose abakori emirimo be county ya Kisii korwa Bonyanchaire Metropolitan iyo igotoka imeasuneka ebunge ya Bonchari nigo bemurunganirie eserikali ye county ya Kisii ase gotabakana engeria yabo ange myaka ebere igonde chairman ya Bonyanchaire Metropolitan Youth Group twachagete 2016 twagendire gocha kurwa mugabana ngwae emetinyi 21 eyikaribu emyaka ebere batana ko bapaid turesa lelieta ese ngencho nkuru ko muturesa ratinga chitikende gionse ange myaka ebere kortu akane tuchibesa cyo mweso to akane 2022 motienyu 10 paka bonoi bono korwe ngakiyeyo etosinyire ngagaki abarayi barengo engaki yamaya bagatwere chibesa ngaibachieta egasi twabeto konya kuru 2016 paka wekera boniga 2022 24 bono nigo tokumentinga ngikiabeire kebe ase ngencho besa ntori gwakano baminto chibesa cheite myaka ebere megima abakungu mumaetinga nkitogwe esbeli ntobwati no nkene toko esbeli sabuni ntobwati mumaetinga abakungu kasi abakungu nererie nigo basabire omugavana Simbarati kobakana engeria yabo elio banyarego ekonyera chingaki echi obogima bwakongire imeyense amaene Simbarati igo twagochorete muno mugavana echiro bono igo chesuneka igo igotioka abanyabiasara mbataiti gote no na ase ubie ko kubekutaiyo otari gwancho tokonyanya nayo tarasaini abangina babanyore chibesa munanje tindi korara ibagungakere kati mutange gwancho moto abana isiko bale naki abana bago kuira ne bago kwenda je university mu jinyu kian otango bakonya baira abana school otango bakonya bakana mateni bagirapi ria ase ense mu je jam ari gwanja twakane chibesa chiri twakorire gasi na kenye ibuna yakongire ubugima muna muroje bwakongire naende tosinyire nona abangi nawe basinde none sabuni bago isibe mware gwanja moteba ni motokonya Simba akitokonye Simba nkorira tore tubwata babura kabarege igabara abange bono ngosaba asugwanche gabana onye nayo verity otokonye otochibeso onye nabantu bao roraso kubabwati bale batubekere chibesetu cyago tokonye intuno morembe totagete asinge njotu wagete kura nayo tubwate chingaki echo bamumochio mu MCA bwe wodi ya Morenda John Ombati oyorenge ko bakonye ngaki amaega korende bono tareswana nigati ko barwanereria elio banyore ngeria yabo omwesimi weto Ombati intuna abana bao twachagete na 2016 twakorire meremere tigago tutigera nga twetete etogwetete atutabwati omugamba aya nayo omugambi tutochorete busi bwito kende yasi biege ko gande channel tutocha soro tolere ogenda siporo Simbarati omugabana ito otokwanere naye eriogirieto bati Ombati konyengo tokonyore Ombati konyengo tokonya buya gwaikira bona ase tongo toligera linonye bako tusinga Ombati kwarenge taya ito kumaega ito twasinga inkiro otochandira iga Ombati gakina twachorete Ginko ripoteria egetaseni kia Ndizi TV ninche Daniel Mose.